Control Stations. DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata, RPN Provincial Stations. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohanan ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Pag-ulayan ta, panduwaan. Pag-ulayan ta, banwaan. Programang matukar kan mga ikakarahay kan komunidad sa laog kan banwaan. Pag-ulayan ta, banwaan. Mga kulturang dapat ipreserbar sa paglihis nin panahon. Mga kaugalian, musika, asin iba pa. Madadangog na tuyong aldaw na Sabado, alauna hanggang alas 2 ning pagkahapon. Kaiba ang saintong amigo, June Badong Batan. Pag-ulayan ta, banwaan. Okay, mga tugang Diyos, marahin hapon po sa inyo kabus. Aldaw naman kita kunyan nin Sabado. Apit sa 4 po kada bulan na Hunyo, taon 2022. Kaya balang tayo sa information. Yaon si Jimmy Guansun. And kaibanan niya man si Engineer Lagrimas. Diyan man sa transmitter, yaon man si Engineer, si Chief Engineer Abelindo Naturalio. And yaon man si Rodel Asisar. Ano man po ang sendong nga pinagagigibo? Yaon po ang pag-imbitar kang programa. Pag-ulayan po mga tugang kung ano ang pwedeng ikarahay sa laog kan banwaan. And marahin napon po sa kabos na nakantabay. Digdi po sa anom na munisipyo. Digdi po sa Ringkunada. Yaon po ang banwaan ka na Balatan, Bula, Baaw, Dabwa, Bato, Buhi. And sulusulong syudad po, ang syudad kan Iriga. Oy, kumusta po kamugabos? Sabi kan mga gurang, dahil po pala bining turog. Taal daw katangon yan abang init-init. Igwa po akong tips sa indo. Pag panahon ninyo tag-init, dapat po mga tugang ang inumontang tubig itong malipot. Tagani po mabalanse ang sa tuyang dugo sa hawak. Kung malipot man po ang panahon, sobrang lipot man ang panahon, ang inumunta po na tubig itong maligamgam. Tanganing balanse, aday po magkaigwaning troubleshoot ang sa tuyang dugo sa hawak.
Taan iba po mga tugang, dae po yan aram. Okay mga tugang, pagkulayan ta kung ano ang pwedeng ikarahay. Lalo na po digdi sa mga bagong matukaw na mga elihidong opisyal, digdi po sa satuyang banwaan. Kasunod po mga tugang, asin na pinag-suportaran po nga ni Ma'am Alma, an pinag-tukar ko mapadapit po duman sa tuyang bandera. Ano daw po mga tugang digdi po sa mga maturukaw na opisyal, kamo na po ang gibuhon modelo. Tasangon yan po mga tugang, kadakli talaga. Ini uurot-rohon ko na tagani po mga tugang, kita ang maging modelo. Kunday po naisipan kan nasyonal, kitang nasa lokal, kita nang pangarugan. Iyan po mga tugang, kung ikakarahay kan sa tuyang banwaan na respeto, pagtaunin galang, ano pa? Ang sa tuyang national flag, digdi po sa satuyang nasyon. Kaya po mga tugang sangon yan, dapat po talagang pag-ulayan ini. Tutukan, tagaro po mga tugang nababastos. Ang sa tuyang national flag. Kung irinirespeto ta po ang bandera kan ibang nasyon, kung yaon kita sa sainda, irespeto taman po ang sa tuyang bandera. Dahil ta po pagbasang-basangon, takon minsan po mga tugang, ining mga dayuhan, napapangirit sa satuya. Ta sinda, nagre-respeto duman sa bandera ta, kung nagkakaigwaning flag ceremony, alagad po kita, dahil ta pinag-respeto. Kaya po mga tugang, inian sa tuyang adalan sa ngunyan. Ano man po sa mga matubang posisyon, ano daw po ko na ininanguna sa mga pagtrataran po nindo. Lalo na po na mapahiling man kamuni na milagro, sa iba pang mga pag-uurulayan ta po mga tugang na ikakarahay sa laog kan sa tuyang banwaan. Ano daw po kung an sa tuyang mga sa bagay dahil pa man nakakatukaw, pero sa pagtukaw po nindo, lalo na po so nagkakapot kan komitiba kana agrikultura. Ano daw po kung magkaigwa kitang personal na pagbisita duman po sa mga paratanom. Tayan po mga tugang, diyan ta po may hiling kung ano ang kaipuhan po ninda na pwede sir itabang o matabangan sa paagi kan Sangguniang Bayan. Paano pong paagi? Kung kulang nin budget, magpasar ng resolusyon na pwedeng mapasubli ang mga paratanom. Tayan po mga tugang, ang problema sa mga paratanom kan iba, grabe po ang gama-gama kan mga paratanom, alagad po mga tugang kulang po sindanin financial support.
Arog po kan abono. Asin, hapoton po mga tugang ang mga paratanom kung ano ang kaipuan po ninda. O duman po yan sa kung si Sayman, ha? Ang makapot kan komitiba kaining agrikultura. Kabali na po dyan si mga para ataman nin sira. Oy, bakong Tagalog gadya, Bicol. Taan sira po mga tugang sa Bicol, raot. Raot yan. Ayan po mga tugang haputon man. Si mga yaon po dyan sa Danau, dyan sa mga lake. Ano pa? Ano pang apod ka yan? Danau, lake. Rano, yan. Apoton po kung ano ang kaipuan po ninda. Na pandakop o paano magdakula ang mga sira, paano ang pagpreserbar kan sa radit na sira, natanganing dahil po marawrawan. Kadakol po mga tugang na pwedeng gibuhon kan sarong nagkakapot ka na agrikultura. Dahil na po mga tugang ini ang kaipuhan sa pang-ural daw. Aga, udto, banggi, pagkaaga na naman. Sa iyaon po, naghahali sa inda, an sa tuyang nga pagkakan. Apera kan paratanom ning gulayon, paratanom nin paroy. Gabos po na kung ano man siya nga pinagtatanom, na pinagkakakanta po mga tugang sa oral daw. Si mga paratanom nin kuyan, nin tubo. Ano ang kaipuhan kayan? Paano dai pag uludon ang tinanom na tubo? O dapat aram yang kayan. Kan makapot kan komitibang agrikultura. Dapat igwa siyang background, igwa siyang ideya, mapadipit po sa pagtanom. Takon mayo nin ideya po mga tugang sa pagtanom, mayo pong mangyayari. Tadaay man yan aram kung papanuhon. Dapat po mga tugang si may ideya. And then, kung da'y kaya, magpaapod nin mga workshop. Seminar. Alagad po mga tugang, pag abot dyan sa mga seminar, kadakli kayan, igwan niya gi-sponsor. Ang nag-i-sponsor kayan, iyo sumay sa diri kan mga medisina. Itatao, ipapahayag kung paano ang bagong teknolohiya, si mga paratanom man, muyaman. Alagad pag abot po mga tugang sa pinansyal, duman po sila nagkakaproblema. Kaya kung mapaapod din na seminar, mapa-sponsor din sarong produkto o pangaran kan medisina, dapat pakiulayan na kung pwede, sigabos na maaratinder, igwang libre na medisinang itatao. Datangan paano may promote, paano mapurbaran. Siyempre, pag marhayan sarong medisina na pinag-promote, kan paratanom, hali duman sa nag-sponsor sa pa-seminar, babakalon iyan. Kundi ang ibaman po kaya mga tugang, kung sisay ang nag-sponsor, pagkatapos ka na seminar, o papabakalan ka na. O paano mo man matistik kung mayo man kang pambakal? Paano mo ma-promote ang sa indang produkto kung mayo ka man ng pambakal? O kaya saro yan mga tugang sa mga problema. Akan mga nagpapaseminar, mapadapit po mga tugang sa agrikultura. Kaya digdi po mga tugang kung minsan ang iba
hinuhugakan ng mag-atendir. Lalo na kung naunimbita ng mga technology, kana pagtatanom. Ang problema po kaya mga tugang, iyon na nga ni ang financial support. Mabakal ng medisina pagkatapos kan seminar. Pero po mga tugang, kung sponsoran ng dagos ini kada lokal na gobyerno, pasubliu na ang mga paratanom nin awad-awad na kwarta, alagad bago po pasublion, bisitahon nguna. Bisitahon ang tatanuman kung igwa, tatiba at drawing, tiba ang tatanuman duman sa papel, pinasubling kwarta, makna. Itinupada na. Kaya bago po mga tugang magpa-seminar, siyempre maabiso man yan duman sa mga kapitan, bisitawon sa mga interesado sa programa ka na agrikultura. Lalo na po kung maaraman na may ipapautang, gabos yan gusto. Gabos yan mautang. Alagad po mga tugang, bago mag-abot ang aldaw, kan pa seminar, siyempre igwa na yan mga application, igwa na yan mga attendance, si gusto mga mag-seminar, bisitaho na. Bisitaho na sudaga kung igwa, kung sain, kung pwedeng tanuman o dae. Natangani po mga tugang maging sigurado man ang pagbutas kan kwarta kan gobyerno. Sangon yan po kaya mga tugang kadaklingon yan. Nakiggasasapalaran. Kabaing yan mga tugang sa linding. Mautang sa linding. Alagad po mga tugang pag pinag-imbestigaran, igwa ka ngayang tindahan, igwa. Ano ngayang mga produkto mong pinagkatitinda? Saan ngayang parte? Ito palan mayok man. Minsan, nag-uutik pa. Ang parautang sa linding. Kunin ngayang tindahan ko pero bako man sa iya. Pag nagbabayad na po, dyan na po mga tugang nagkakaturotoklasan. Na si pinag-presenter na tindahan, bako man palan sa iya. Baka ba yan po mga tugang di man sa mga partanom. Dapat assisted man yan. Ani punong barangay. Si punong barangay po mga tugang, iyo yan nakakaaram kung ang dagang iyan sa iya o bako. Kung siya partanom o dae. Kaya yan po mga tugang, saro yan sa mga dapat magagawa din nga programa. Pero sabi nga ni, pasiguro pirme, aliwalas pirde. Dako na pirme na sa nang antiwala ka gobyerno sa tao, naramdaman po nito so kikiki. So, kikiki kento, kang panahon ni Marcos, na nag-urotang nin motor, nag-urotang nin jeep, na pampasada, o anong nangyari katong kikiki? O abot baga sa gunyan, mayok na. Piga ribayan kaya subot sa bayon kan kikiki. Ito ko ang kikiki, kunyan to, kilusan, kaunlaran at kabuhayan. Uy, aram ko man pala na no. Bako man pambakong gurang. Baka sabihin doon gurang nakwa. Aday paman. Iyan pa ang meaning. Pero rinibayan po mga tugang subot sa biyon. Kan kikiki. Kanya-kanyang kurakot. Rinibayan. Kaya nawara po mga tugang sa programa. Sobrang tiwala po mga tugang kang gobyerno. Dapat kung mapautang ang gobyerno, igwa talagang kakadagusan. Kung ikaparatanom, bisitahon, ang technician, kaibanan si kapitan. Dahil naman paghagadan ng collateral. Kung nakikita naman sana, dahil man yan talaga itatao. Kan may sadiri. Kung nakikita naman sana,
O kaya ipapautang kan gobyerno itong taba sana na kukonsumuhon duman sa padanom niya. Araman niya ka mga teknisyan. Alimbawa sa ro ektarya, matanom kanin man o an man mayo man yan ni abono. Ang kaipuan pang-arado, pantangran, o sisimilya, babakalon. O siyempre, makukompute man yan kan teknisyan kung piraan pwedeng bautang. Tayan po mga tugang, kung dai papaarogon kayan, tama na to ang sabi kan sa kuya mga pag-iriba, na si mayaman, iyo talaga ng gayaman. Si mga tios, iyong gayong nagruro asid padagos ang pagtios. An maray-ray siya na si mga nasa gobyerno na niyaon sa malipot-lipot na kwarto, ang kinsinrainta, dahil napuputol. O, iyo yan mga tugang. Pero kung talagang yaon ang pagbabago, akan na bagong administrasyon, magnasyonal man yan o digdi sa lokal, sharing kayan mga tugang ang gibuhon. Si mga paratanom, pasublion, nin financial support ta iyo man sa naayan ang kakulangan kan mga paratanom. Paano pa? Ano ang assurance na ginamit ang kwarta sa tama? Pwede sir si technician. Ang technician magbisita habang nagpapaarado. O kung tapos na si arado, ang mabayad kitong nag-arado, si technician. Pirang aldaw, inarado yan. O siya po mga tugang ang mabayad. Takon pa agayon po dumas si paratalam tibaan ibulang iyan. Maray kong gana ay kung paano kong daog. And duman naman po sa pagtanom. Anong itatanom mo dyan? Itatanom ko ngayon karabasa. Estimate mo man po kung pirang puon kung sarong latang dakula o sarong latang salit o ikanang magbakal o si paratanom pirang aldaw yan na itinanom o ikang mabayad duman sa paratanom. Anong kaipuhan kaya ng bisisina sa primero? Ang magayon ko mga tugang organic. An organic fertilizer po mga tugang mapagal sana. Pero po mga tugang madali na gibuhon. Dahil ka mabakal ding synthetic na pesticide. Sa mga masunod na aldaw po, tutukarong ko yan kung paano paggibo ka na organic fertilizer na hindi igwa dyan pesticide, alagad po mga tugang organic yan. Paggibo ning fish amino acid, igwa ko kayan. Makakatabang po yan sa tuyang mga namamanwaan. O, kaya po mga tugang, iyo yan dapat gibuhon kan sa rong technician. Katuwang si Kagawad na iyo ang sa iyang komitiba agrikultura. And yaon man si Kapitan. Dahil mahali si Kapitan. Tas si Kapitan po mga tugang iyo ang primerong witness. Duman po sa paratanom. Anong kaipuan sa paratanom? Matanganing daingon na pag-ulodod habang nagtutubo. O aram yan ni technician. Ano ang pwedeng i-apply? Pirang kilo. O yan po mga tugang dakulang bagay na yan sa parte po kan mga paratanom. Dahil na po mabakal. Dahil nababakalon ang sa iyang kaipuhan. Maagrangay na sada siya duman sa technician sa opisina kan agriculture sa lokal na gobyerno o mariresolbira na siya sa iyang kaipuhan. Saro yan mga tugang sa dapat tagibuhon. Kansa to yung mga agriculturist sa lokal na gobyerno.
kung na naisipan ni Kagawad. Kaya kung siya man po an iba kaya dahil man lamang magturutambay so yan opisina kan agriculture. Ang mga kagawad na iyon siya indang komitiba agrikultura. Dapat magtuturutambay man sa opisina. Hapoton si agriculturist. Ano ang mga magayon na programa na pwedeng i-apply ta sa mga paratanom? Anong igwang igwa sa agriculture? Bako naman si Dar, riribaya naman si Dar. Taan aram nga ni Dar, puro import. Maayo man dahil man niya aram kung paano magtanom. Ngayon po mga tugang, ano ang pinakamahal na produkto digdi sa Bicol? Digdi sa Rinconada, anong produkto na mahal? Na halip ang bagyo. O yan, pwede yan pag-adalan. Kung ang mga itong bill paper, o ini nga carrots, o ano pwede inidigdi sa Bicol na itanom. Tanganing dahil na kita magparabarakal doon sa bagyo na napipirdi kita kan biyahe. Sa por medyo abang mahal kan gasolina. O ayan po mga tugang ang dapat gibuhon kan sa rong kagawad o agriculturist at aning matabangan na sa tuyang mga paratanom. Daita, sige lang ang paayayahay. Sige ang tuwal-tuwal kang bangko. Ginigibo ng rocking chair. Kunyaon si para pedicure, para manicure. Kung babae, taong lalaki dahil man. Dahil man na pa-pedicure, dahil man na pa-manicure ang lalaki. Saka dahil man na pa-pedicure ang lalaki. Kung ano na so, anong apod ka to? So may pulbo na may salming. Sige na nga, pulas-pulas kang pisngi. O pero po mga tugang, araw kan ang gibuhon kan sarong kan opisina, kung si man ang namamayo sa agriculturist, makakatabang pong marhay sa satuyang mga parauma. Siguro po ang satuyang mga parauma daay magtitios, daay masakit. Katuwang po ang gobyerno. Igwaman pong sarong bangko, bangko na ini, bangko kan gobyerno na gusto man magpautang sa mga parauma. Alagad, hahagadan kaning collateral. Anong sistemang pagtabang man iyan? Paano man si mga paraumang nakikiumasa na? Nakikitanom sana? Pero mga tugang sala yan. Takon matabang ka sa mga parauma, dahil mo yan hahagadan ng collateral. Kaya garo sala bakong salaan pangaraninda. Ta konsensero po mga tugang ang gobyerno. Konsensero na matabang talaga digdis po sa inaapod yatong sa laylayan o itong mga yaon sa mga remote barangay, remote municipalities. Siguro po mga tugang mayong nagtitios ng mga paratanom. Dahil man gabo sa panahon, tatabangan kan gobyerno. Sa primero man sana, kung igwaning nga pangangaipo, siyempre tatabangan. O halimbawa ngunyan, tinabangan, o pag-harvest, o siyempre igwana masindang puhunan. O dahil naman sinda mahagad giraray. O so itinabang sa inda, kung halimbawa matawan man si 30% or 40% duman sa itinabang na kwarta, hali sa gobyerno, dakulang bagay na po ito mga tugang. O tapag otro plantation, igwa na sindang kapital. O kung magkulang-kulang man, dikit na sana ang mahahagad na financial assistance
sa gobyerno. O, iyan ang dapat ko tang gibuhon ngunya na bagong administrasyon. Baguhon na si ako yan, si lumang style. Sabi nga ni kan iba, bako man nga akong old school. Hindi na nga ako sa new school. Kaya po mga tugang inaapilar ko ini. Inaapilar ko ini duman sa ahensya kan gobyerno na iyo po ang agrikultura. And inaapila ko po ini duman sa kagawad o city councilor o municipal councilor o sanggunian panlalawigan. Ang ideya pong ini. Tangani pong matabangan ta. An sa tuya mga paratanom. Tanganing sikuraho po nindukan panahon na kamo nagkakampanya. Ma-realize bakong sa istorya sada kundi nangyari o mangyayari. Taan na mayor po mga tugang, ang mayor. Kung ano po ang pinagkasungduan diyan sa sanggunian. Sanggunian na, in general ko na. Bako ng bayan. Pag sinabi sanggunian, pwedeng sanggunian bayan, pwedeng sanggunian panlalawigan, o digdi sa syudad. Pag-orulayan po mga tugang dyan sa sanggunian. Kung ano ang pwedeng maitabang sa mga paraoba, and kung pwede, abot po sa financial support, tabangan ang mga parauma. Tayan po mga tugang, iyo yan ang number one na kaipuhan. Lalo na po, napig papara banabana, anong apod ka ini? Pinagahuna-huna na pwede sir magkaigwa kita ng food crisis. Pag ining pigsasabi nga food crisis po mga to ang tiba daiman mag-abot. Taol tibong bagas ang mga gulayon pwede sir po mga tugang magutom kita. Kung dai kita magtanom, asin dai po kita maghigos. Okay, yaw na pala si Karundang Cha. Okay, habang kuya unan sa buyang nagkapira mga hanap buhay. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Sa panahonin pandemya, pakusugon ang satuyang resistensya, magkakanin masustansyang mga pagkakan, uminom nin dakol na tubig, mag-ehersisyo, asin magpangaji. Sa rong mensahe hatod man sa Indo ni Mercy Oliva Almazan Villarreal. Kumakalat breaking tweet ni at hindi ito scam. All caps gamot sa cancer. Question mark. Miracle Tea exclamation. Mapa stage 1, stage 2, stage 100. First 100 emoji to DM will be healed with good hair. Huwag paloko, mag-fact check muna. Ang totoong balita, tunog tama, dapat tama. Isang paalaala mula sa KBP at ng istasyong ito. Click number 2. Order now. Arrow down. Arrow down. Okay mo ito kung Bill talik sa tuyang programa. May naalingan.
Na kuha ko kaya mga tugang so. So kantang ko yan, kudut-kudutan. At yan papatugtugon sa yan. And sa kanya po mga tugang digdi na kita sa ultimong 30 minutos. Kaan sa tuyaga programa. Pag-ulayan ta po mga tugang ining pagpreserbar. Kan mga kaugalian kang panahon. Ano po ang pwedeng ibalik na pag-uugali kan mga teenager? Na sangunyan dahil na po nagigibo. Nagsasadir sa ading ading cellphone ko ay. Nagsasadir ng nagatutulog. Ano po mga tugang? Inot po mga tugang. Sa mga pag-uugali kan panahon na pwedeng adaptaron ta po sa kunyan. Kan panahon, maski po daay mo bistado ang sarong gurang, pag ini nasabatan mo sa tinampo, o magsain man na kalye, o nakasabay mo na nagbakal sa tindahan, o sa lunadan man, ano ang daita po ginigibo? Sa kunyan, daita na ginigibo. An pagmamano. Pagbisa. Kan panahon po mga tugang, mas kaday bisto, ang mga igin nagbibisa. Nagbibisa po sa mga gurang. Ano ang gamit na termino? Yaon po ang paggamit kan po sa kaupo. Ay ngunyan, ay inda. Aapo dun sa aki. Pedro! Ay pambira. Pero po mga tugang kang panahon, pag inapot kong masain, duman po kay auntie, duman po sa barkada ko. Makuyan po ako, mapag-ibon ng assignment. Tapos si assignment po ni ma'am, day ko aram. Mapatukdo po ako. O araw kayan mga tugang si panahon. Pero ngon yan, ikana sanang masusuya sa mga kakian. Naglalakaw, anaki, nabagaan ka na. Day ka man lamang intindihon. Day man lang magsabing, ay, sorry po. Basta ka sanang tatalikodan. Ayan po mga tugang, ang mga kaugalian kang panahon sa ngunyan, iba na. Kanto, ang mga gurang, pag igwaning bisita sa harong, nag-uulay-ulay. At pig-uulayan, mapadapit baga ngaya alimbawa sa pagtatanom. O relevant man dyan sa pagtatanom. Pagdai, ikanaghali dyan sa atubangan kan bisita kan sa imong ama o ina, pakarahay kapag hali. Sigurado, kung daing kudot, papakulon ka. Taano, mayo kang respeto. Pag nag-uulay ang gurang, ang aki, day pwede magparasabal-sabal. Day pwede magparasabat-sabat. Ngunyan, ang aki ngunyan, day mo man inahapot, basta araman isisimbag, masimbag po iyan. Baski ang nag-uulay mga gurang. Iyo iyan mga tugang, ang nawara. Ayan ang nakaribay. Kaya grabe po mga tugang. Grabe ang pinagbago kan sa tuyang panahon. Taan panahon ta po mga tugang dahil man nagpupundo ang pag-itok kan kinaban.
Mala, kasubagong aga, o ngunyan hapon na naman. Aratsan, banggi na. O pagturok mo, pagbata mo, aga na naman. Kaya po, dahil nag-uuntok ang pag-itok ang kinakban. Pero, habang nag-iitok ang kinaban, ang ugali man kan mga kaakian, nagbabago man. Si mga kaugalian na pwede sira adaptaron, tayo karahayan man ito, nalilingawan. Kanto po mga tugang pag alas 5 na nin hapon. Garo yan marol kol. Marol kol na suina. Hain na nga si Marites. Hain na si Gloria. Hain na nga si Felipe. Tama alas 6 na. Santo Rosario na. Ayngon yan. Dahil na po naiisipan. Mauli si Aki alas 12 matanga. Mauli si Aki alas 10 na matanga. Dahil man lang mga hapoton kung sa inhali. Hapoton mo man naaanggot pa. Iyo yan mga tugang an nabago kan mga kaugalian kang panahon na sangon yan pinaglingawa na. Hay na so kuyan ko digdi, so may lamok. Okay mga tugang, may papatugtog akong kansyon. Dulot ko ni duman sa mga may hilig na magkanap-kanap. Magkanap-kanap. An lamok ko kayo baga, magkakanap-kanap man. O yan mga tugang, may titulong Ang Lamok Baw. Halina mga kaibigan, kami po ay pakinggan. Dito sa aming aawitin, lamok ang pinagmulan, lamok ang patutunguhan, lamok ang pinanggalingan. Sa lamok namin sisimulat, sa lamok wawakasan. Sa gabi sa ating pagtulog ay mapapakinggan na nagdidisko ang lamok. Sa tenga ay nagliliparan ang magandang misis mo. Pag kanilang napagtripan, maputing binti ni misis ang malilintikan. Tulad ng aming kaibigan, bagong kasal pa lang ay iniwan ang asawa. Sa kulambo pa naman, ngunit habang siya'y wala, ang hindi niya nalalaman, may isang lamok sa kulambo, siya ay naunahan. May lamok, may lamok, may lamok, may lamok. Mga mare at kumpadre, mag-ingat sa lamok. May lamok, baka mayroong lamok sa kulambo niyo kung kayo'y natutulog. Kumari po namin, naku, tulog pa rin. Ubod ng lakas humagok, ang asawa'y di pansin na pinapapak na ng lamok. Maya't mayay dumadaing, ngunit bakit ang mister niya wari? Sarap na sarap man din. This song is from Wilbert's Hard to Find Music Library. Ito ang istorya noong isang hating gabi, magmula sa kung saan ay umuwi bigla si Mare. At nang makita niyang pinapapak na lamok si Pare, ay hinabol ng daga itong lamok na salbahe. Mayroon din pong lalaki na pumunta ng Saudi at iniwan
ang asawa na naku, sexy. Nang dapuan ng lamok ay may sumulat kay lalaki. Umuwi kang madali at may pabinyag ka pare. May lamok, may lamok, may lamok, may lamok. Mga mare at kumpadre, mag-ingat sa lamok. May lamok, baka mayroong lamok sa kulam mo noong kayo'y natutulog. Nung isang gabi, si Mariko'y nadisgrasya. Huling-huli ng mister niya sa kulambo ng iba. Alam niyo ba ang dahilan at alibay sa asawa? Sa kulambong gamit nila ay may lamok din nakita. Kaya nga ba o mga kaibigan, lagi niyong tandaan, sa lamok na pambihira at hindi pangkaraniwan ay huwag magtitiwala at baka maunahan o mahirap masingitan kung lamok ang dahilan. May lamok, may lamok, may lamok, may lamok. Mga mare at kumpadre, mag-ingat sa lamok. May lamok, baka mayroong lamok sa kulambo noong kayo'y natutulog. May lamok, may lamok, may lamok, may lamok. Mga mare at kumpadre, mag-ingat sa lamok. May lamok, baka mayroong lamok sa kulambo noong kayo'y natutulog. May lamok, baka mayroong lamok sa kulambo noong kayo'y natutulog. Okay, dulot ko yan duman sa mga mahilig. Yan pelikula yan kang panahon ni Eddie Garcia, ni Ami Austria, ni Gloria Diaz. Ay, bako na si Gloria Diaz pa. Gloria Romero. Say pa to, Karodotsa. Ang lamok. Okay, mga tugang, oy, pa-shout out. Digdi po sa Ebo family and Unyedo family. Sa mga taga from Iriga, taga Iriga, si Michelle Onyedo, dyan po sa Kabuyaw, Laguna. Ano, may lamok man dyan? May lamok man dyan sa Laguna, lalo na dyan sa may Kabuyaw. Siguro ang lamok dyan, Dracula, ano? Digdigani sa Samuya, igwaman mga lamok. Pero ang lamok digdi, dahil nakakadinggi. Pag tinusok kan lamok ang sarong babae, iba man ang nabutog, bakong dinggi. Okay mo ito nga balikan tan sa tuyang pinag-uulayan. Papanapit po sa pag-preserbar kan mga kaugalian, kan mga susuanoy. Nasa ngunyan po mga tugang daay na nagigibo. Asin dapat po ini-preserbar. Nataganing si mga huring henerasyon dahi po malingawan. Ano pa? Kahit to po mga tugang, kapag makaton ka, aram po nindo so katon, kana maribay si katon, kinder. Paggalay mo po dyan sa harong, pasiring duman sa lunadan, babaktuton ka. Dahi ka papalakawon. Babaktuton ka, abot po duman sa may lunadan. Pag-adbot duman sa eskwelahan, kung siya'y kamakaton, babaktuton ka na naman, pasiring po duman sa hagdanan, kung may hagdan. Hanggang duman sa laog, kan sa imong eskwelahan. Iyan po mga tugang si mga kaugalian kang panahon, na sa ngunyan, maski po ang mga bagong magurang,
dahil po iniaram. And naman po mga tugang sa nagpapamilya, lalo na po si mga bagong kasal, primerong aki dai aram kun papaanuhon ang primerong taon, paano pag-ataman kan igin, ang iba sige siya ng gibo. Bahala na so ina. Iyan po mga tugang, igwa pa yan mga sagugurang na mga pag-uugali. Kanto po mga tugang, bako pa kitang technology sa mga nangangaki. Kanto, pagdaig ka pa nasang taon, ay abaana, garo ka Arabiana. Ang nagluluwas sa mo ang mata. Patos-patos ka abot sa payo. Dahil ka pwedeng mag-electric fan. Dahil ka pwedeng magkakaning ano man na prutas na presko. Lalo na po ang ice cream o ice candy, ice drop, bawal. Pag dahil pa nagsasang taon. And duman po mga tugang sa aki, duman sa umboy, aram po, pasensya po doon sa nag-merienda ha. Ano man po sa nagmimerienda, pasensya. Day man kaya di pwede na, day ko pangaranan. Pag day pa po mga tugang, nagkukuyan ang aki kantong kalamayo, dapat po mga tugang dai nanguna, pagsulutan nin mga dikulor na bado. Tasabi kan mga gurang nauulang, ang pagluwas kan kalamayo. Dapat ito lang mga plain white, bakong plain red, plain blue. Kaya nga dahil ginawa ang kinikulor. Tanganay po mga tugang, ang pagluwas bang kato, magayon. Dahil madidipisilan ang aki. And ang paghingo ko, ini depende na ni sa aki. Pero minsan nagkakatotoo. Ang paghingo ko mga tugang, primerong hingo ko, at ang nakamot baga kayan, nakagwantes, haralabaan ko. Ang primerong hingo ko pag ikaag sa papel, unday plastik. Darahon daa sa simbahan. Natanganing an aki, kumbaga, masinimbaman. Kung babae, tibaan magmadre, pero daay man. Ang lalaki magpadi. Iyo yan mga tugang. Ang sabi kadto mga gurang kang panahon. And, kung ang plano po nindo, pagkadakol-dakol na aki, ang pusod, sa pusod, pagsararoon sana. Dahil pagbutang kung sain-sain, lalalayon yan babo. Pagsararoon, kung makapira ka mong aki, iyo man si pusod, sarong kaagan sana. Ang rason, tangani daang ang mga aki, dahil magparairiwal, mag-iriwal ban, madaling magkasundo, asin, magkarayuan man, magkaanuhan, magkasuruay-suway pa nan. Bakong magkarayuan, magkasuruay-suway. Magkasuruay-suway man, ansaro, madaling mapungaw, magkakabalikan tulos. Pero dahil magkakahiwalay-hiwalay, ano na nito na bubulol na kita. Okay, abang dali po mga tugang kan oras. Igwa na lang kitang 6 minutos antes mag alas 2 ay abahan. Masunod po sa kuya si DJ Sally Salvadora. Iyan mga tugang ang mga kaugalian kang panahon na dapat sa ngunyan
adaptaron. Itong pusod, ay bakong pusod, itong anong apod ka to? Inuldan. Itong inuldan kan aki, kanyaon pa sa tulak. O dapat kayan italbong mismo duman sa kung saan ka muna ka-star. Duman po sa natad. Ang ikakagpo duman, kaagandaan ng papel, asin lapis. Natanganing ang aki talento. Pero minsan nagkakatotoo man yan. Kaya bako man po mga tugang magsunod, duman po sa mga, sabi ito lang, superstitious. Sabi kan mga gurang. Pero kung minsan totoo man po yan mga tugang. Ikaw na kita din na 5 minutos. Antes alas 2. Okay mo ito gagamato kita ding kansyon. Wala tagaro na nasubak. Hala, nagawara-wara baga. Nagluya si Kuyan. Yan. Ay mo aram na ang gabus may kasagpura. Yain ka na sa kagipitan. Tuman mo na narumduman ang number 1. Magbasul ka pa man umangumpisal. Agong dahil ng God malilingawan. Ano sila na buhay ikaw sa kinaban. Lalo na kung kaiba mo kabit sa buhay. Pag mo yaong ka na. Okay mo ito sa pagkikala kansyon na ini.
Inabot na ba kita ka sa tuyang at temporaryong pamamaaram? Digdi po sa pag-ulayan tabanwaan. Nakaibanan ta sa information yon si Jimmy Guanson. And sa ngunyan, kaibanan ta na si Cha. Aboy na obra. Duman sa transmitter, yaon man si Chief Engineer Abilidon Torello. And yaon man si Rodel Cesar. Okay, butugan sa masunod na Sabado. Sharing na estasyon, asin oras. Digdi lang po sa RPN DCKI Iriga. Salamat kansendong pag-antabay and Diyos babalos sa Indugabos.